Атырау көпірі мінеке. Тамаша әртестер. Эфирден кейін міндетті түрде бару керек. Бару керек. Жүгіріп келе жатқан сияқты. Жүгіріп келе жатыр өздер. Дүш, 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 дүш. Нағыз балаша. Жеттік ау, қымбатты телекөрермендер, қымбатты студия, біз қайдамыз Гүлеке? Біз қазір Астананың 20 жылдығына орай біздің Астанамызда жаңа нысандар пайдалануға берілді. Соның ішінде ең керемет жер Атырау облысының тартуы. Біз кереметке көпірдеміз, қымбатты телекөрермендер, байқасаңыздар қандай әдемі көрініс. Міне қаланың барлық нысандары керемет көзге түсіп тұр. Көңіл күй қалай? Иә, өте тамаша, көңіл күй тамаша. Және де біз осы жерге келген кезде байқағанымыз, бүгін астаналықтар ұйқыдан өте ерте ояныпты. Иә, барлығы бірдей қымбатты телекөрермендер қалада серуендеп жүр. Байқасаңыздар, қазір таңғы серуенге шыққан адамдар легі өте көп. Біз де құр жүрмейді деп жүгірдік. Енді қала тұрғынына қарай Гүлеке. Барып әңгімеге тартайықшы. Құлақты, құлаққап. Иә, әдемі музыка тыңдап, иә, серуендеп. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлемет. Қазақстан ұлттық телеарнасы, Гүлеке ортаға тұрыңыз, Таң шолпан бағдарламасы. Мерекеңіз құтты болсын. Рахмет, бірге болсын. Бәрі астаналықтарды мерекесімен құттықтаймын. Аха. Мынау көпірден алғаш рет өттіңіз ба? Жоқ. Қашан ең алғаш рет өттіңіз? Ашылған күні. Ашылған күні. Енді бұл қай облыстың сыйлығы екенін білесіз ғой? Білемін, Атырау қаласы. Иә, сіз енді осы тікелей эфирдеміз қазір Қазақстан ұлттық арнасынан Таң шолпан бағдарламасы. Есіміңізді айтсаңыз. Света. Осы қаланың тұрғынысыз ғой? Иә. Қанша жыл болды тұрғаныңызға? 15 жылдай болды ау деймін. 15 жыл болса аз уақыт емес. Енді бұрын есіңізде ме, дәл осы көпір тұрған жерде не болып еді айналасында? Парк. Саябақ. Иә, саябақ болды. Самал микроаудан болды. Сіз иә, осыдан 15 жыл бұрын ешкім ойлаған жоқ қой, Жансерік. Дәл осы жерде осындай керемет көпір салынады деп. Көңіл күйіңіз қалай, не дейсіз? Бізді көріп отырған қаншама көрермендерге иә, бүгінгі мерекемен құттықтасаңыз болады. Бәрі халқымды, Қазақстан халқын осы мерекемен құттықтаймын. Зор денсаулық тілеймін. Бақыт тілеймін бәріне. Көңіл күйім жақсы. Рахмет. Сізге де рахмет. Света ханым, сізге ерекше алғыс білдіреміз. Серуенді жалғастыра беріңіз. Көп рахмет. Қымбатты телекөрермендер, біз тікелей эфирдеміз және біз дәл қазір өздеріңіз көріп тұрғандай қаланың кереметтей көрінісі көрінетін Атырау облысын сыйға тартқан көпіріндеміз. Және де біз тағы да бізді күтіңіздер. Біз осы астаналықтарға тарту жасаған басқа да облыстардың сыйлықтарын көрсететін боламыз. Қымбат телекөрермендер, дәл қазір бізде бейне көрініс, яғни шетелдіктер елорда тұрғындарын, қазақстандықтарды бүгінгі мерекемен құттықтап жатыр екен. Ендеше біз кезекті бейне көрініске береміз. Бізбен бірге болыңыздар, мереке құтты болсын!